Cynan Jones o'r Ardd Fadarch. A beth da ni'n neud ydy tyfu madarch, ond madarch arbenigol. Madarch o'r dwyrain pell, shiitake, wistris y coed neu oysters yn benna. Da ni wthi as yw 6 blynedd ac da ni'n gwerthu'r rhan fwyaf i westau yng Nghymru ac yn Lloegr. A dyma nhw'r bagiau sy'n cychwyn y broses bagiau dyn nhw i gychwyn o lwch llu. A wedyn mewn labordi bach sgyda ni, maen nhw'n cael eu inoculeiddio hefo sbon, yr shiitake yn yr achos yma. Ac dros gyfnod o rhai wythnosau, mae'n tyfu trwy'r bag nes yn creu blocin. Ond mae'n gynnas ac yn fodlon fan hyn. Na nhw'n ffrwytho'n iawn mewn awyrgylch fel hyn. Mae'n rhaid iddyn nhw gael sioc. Dyma ni fan hyn ydy'r hydraf, os liciwch chi. Mae'r tymheredd rhyw 15 gradd ydy'r fan hyn i gymharu 25 drws nesaf. Mae'n llaeth yma, 97% o leithder, ac mae 12 awr o ola sydd yn gwneud i'r madarchyn feddwl bod yr hydref wedi dod ac bod ti'n amser nhw ffrwytho. A felly dyma nhw yn ffrwytho allan o'r blocin. Wedyn ar ôl hynny, mewn rhyw wythnos, mi fyddan nhw wedi datblygu bethau fel hyn. A mae hein yn barod i'w torri rŵan. Dyma ydy'r amser perffaith i'w torri nhw jyst cyn i'r cap agor yn llawn felly. Mae nhw ar eu gorau yn fanna. Mae Cywain wedi helpu fi i gael trefn a cyfeiriad i'r busnes reit o'r cychwyn. A hefyd, beth sy'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, mae rhywun yn medru cysylltu hefo busnes eraill ac yn mwy nag un achlysur, cydweithio hefo busnesau bwyd eraill i ddatblygu marchnadoedd newydd.